Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi-ni di ɣur-i, ass-agi-ni iyyaw ad nexdem xebz ṭṭar-agi. Ma nniɣ-awen yetteffeɣ-d d ttewḥid, yetteffeɣ-d d ttewḥid, yerna yeshel kan akka-gini ad t-id-txedmeḍ, c'est facile. Dagi-ni ṭṭfeɣ sin n lkisan, sin n lkisan uyefki. Ad sen-rnuɣ rebɛa tɣenǧawin n sskeṛ, rniɣ-as tlata tmellalin. Dagi tlata tmellalin, ad xedmeɣ snat, tis tlata-nni ad tt-id-kkseɣ, ad gardiɣ imellil-nni. Dagi ṭṭfeɣ-d rrbeɛ n lkas-nni n zzit, rniɣ-as llim, teḥmel llim. Dagi-ni rniɣ-as taɣenǧawt n la levure boulangère, ṭruniya, tamtunt, yal yiwen amek i s-iqqar. Dagi-ni imir-nni ad s-rnuɣ sin n lkisan n wewren n la fine. Nekkin dagi-ni d la fine i xedmeɣ. Mi d-iḥḍer xedmeɣ sin n lkisan n wewren n ssmid n la fine, ad s-rnuɣ imir-n takit la farine. Dagi-ni nekkini la farine yewwi-yi tlata n lkisan. Dagi-ni mi txedmem tlata n lkisan akkagini, imir-n takit, ça dépend, tella la farine yettessen, tella la farine ur nettess ara. C'est pour ça chaque fois qqareɣ-awen ur zmireɣ ara ad wen-d-iniɣ acḥal la farine. Dagini, ay axir-awen sxedmet-tt-id akkagi sufella le plan de travail. D'ailleurs, ttuɣ ur sxedimeɣ ara tapakit n la levure chimique, tessirḍib-it mliḥ la levure chimique. Dagini, siyit amek ara t-id-tjemɛem, parce que ilaq ad ɣ-d-teffeɣ d taleqqaqt. Teẓram la farine amek txeddem, ha-t-a. Dagi ccɣel tejmaɛt-tt-id kan akkagini, nekkini ad t-id-jemɛeɣ, ttekkseɣ afettus-iw, ttuɣaleɣ-d. Après, termut tenṭaḍ-iyi akken s la farine, xedmeɣ ciṭuḥ n zzit i yifettasen-iw, alamma dayen texdem-awen, tzemrem ad tt-id-tjemɛem normal. Dagini rriɣ-tt ar uḍebsi-yagini, ǧǧiɣ-tt tuli-d, ur tɛeṭṭel ara. Après, acu ara s-xedmeɣ? Ad ṭṭfeɣ aplaṭu deg acu ara xedmem. Nekk aplaṭu-yagini, meqqer uplaṭu-yagini, xedmeɣ akkagini. Ma yella d imecṭaḥ, ad wen-d-iffeɣ snat ara wen-d-iffɣen. Dagini diɣen takit, ad tt-ɣummeɣ, ǧǧiɣ-tt tuli-d, ad ddmeɣ awraɣ-nni n tmellalt. Ad s-xedmeɣ yakk sufella, dagi yuɣ lḥal heggaɣ-d dagini tḥebbet ḥlawa, sanuǧ, zraraɛ, amek i s-qqaren irkelli. Yani yella wacu nniḍen akken ixelḍen, wallah ma ssneɣ isem-it. Rriɣ-t ar lfur à 180, yewwa-d, walit amek i d-yewwa, dagi tekkes-d tfawat, rret-as-tt akkagini, ad newwet tafawet ɣef iman-is, walit amek i d-yeffeɣ, wallah lɛaḍim, in ar d-yeffeɣ d ttewḥid. Surtout alamma ysemmeḍ, oh, le goût-ines, ḥemmleɣ xebz ddar. Ihi, ssarameɣ d ayen i wen-iɛeǧben diɣ ass-agi, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. C'est juste kan di leɛnaya-twen, partagit-iyi ciṭuḥ, xedmet-iyi j'aime, ǧǧet-iyi-d ciṭuḥ commentaire, xas d commentaire ur nelhi ara ad t-neqbel.